A samo to jidysz, tak mnie pytaj, dlaczego się uczysz tego jidysz? I ja tak w sumie nie wiedziałem, co powiedzieć, dlaczego, tak? No bo dlaczego się mam uczyć języka, który mówi, nie wiem, 2 miliony osób, 3, tak? I co? I przecież nie ma telewizji, widzisz, tak? Gazet, no są, tak? Ale po co się taki język? No to już, nie wiem, no to już arabskiego się naucz, tak? I ja chyba do dziś tak szukam sobie tej odpowiedzi, tak? Takiej prawdziwej, bo to, co do mnie tak dociera, to mam wrażenie, że to wszystko są takie preteksty, jakieś wytłumaczenia. Jednym z nich to było chęć takiego, ja to traktowałem troszkę jak takie intelektualne ćwiczenie. Inny alfabet, zupełnie inny, od prawej do lewej, ale nie jest aż tak trudny, bo ta gramatyka jest jednak niemiecka prawie, że tak, więc taka bliska jakimś naszym logicznym nawykom, więc nie na aż tak głęboką wodę się rzucałem, no ale ten alfabet to. Ale wydaje mi się, że to jest taki pretekst, coś, co miałem takiego przygotowanego właśnie na taką odpowiedź. Dlaczego? Bo ja zawsze w jakieś takie zakłopotanie wpadam, jak mnie ktoś o to pyta. I nie do końca sam rozumiem, z czego ono wynika. No bo cóż, czego miałbym się, nie wiem, że wstydzić się tego? Tak, to nie jest żaden powód do wstydu, tak? No żaden, tak? Ale gdzieś jest we mnie takie zakłopotanie i taka nieumiejętność wytłumaczenia tego, takiego nazwania tego chyba, co naprawdę chciałbym powiedzieć. Ale sam do tego jeszcze chyba nie doszedłem. Ja nie miałem żadnej zawodowej potrzeby, żadnej takiej rodzinnej, żeby tego języka się nauczyć. Nie muszę czytać źródłowych materiałów, listów, nie wiem, odcyfrowywać notatek gdzieś na nutach. Jest do niczego niepotrzebne, tak naprawdę jakoś tak życiowo, ale jest mi gdzieś tak potrzebne gdzieś tu, gdzieś w sercu chyba. Tak czuję, że stamtąd jest ta potrzeba tego. Ojej, już mnie trochę wzruszyło.